Туристтӕ Ирыстон мысгӕйӕ сӕ зӕрдыл бадарынц канд нӕ хӕхтӕ ӕмӕ алӕмӕты ӕрдз нӕ, фӕлӕ ма ирон хӕринӕгтӕ дӕр. Чъиритӕ кӕнӕ цыхтӕй чи ацаходы, уымӕй никуал ферох вӕййы, цы диссаджы хӕрзад сты, уый. Ныр нӕм уазӕгуат ӕрцӕугӕйӕ сӕхи бон суыдзӕн, зӕгъӕм, царв скӕнын кӕнӕ цыхт бацахсын. Ахӕм фадӕттӕ туризмы хъомысӕн сӕ ног фермӕйы аразы агрохолдинг Мастер Прайм Березка. Ам алкӕмӕн дӕр йӕ бон суыдзӕн йӕхи фермеры куысты бафӕлварын. Хъӕууонхӕдзарадон къабаз дисы кӕй ӕфтауы, уыдон та гыццыл не сты. Березка сӕ йӕ хӕдзарадмӕ арӕх ӕрбахоны. Ӕрбацӕуынц сабитӕ дӕр. Радон экскурсийы рӕстӕг мастер Прайм Березка-йы фермӕ бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. За ними смотрят профессионалы. Ацы родтыл цӕуы цалдӕргай бонтӕ. Уый тыххӕй сын сӕ хӕрдмӕ ам уӕлдай лӕмбынӕг кӕсынц. Нырма сын дарынц ӕрмӕст ӕхсыр, фӕлӕ ӕнӕмӕнг нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сӕрмагонд ифтонггӕрзтӕй пайда кӕнгӕйӕ. Сывӕллӕттӕ цымыдисӕй кастысты, хӕдзарады куыст куыд цӕуы, уымӕ. Раст цыма сӕхи фермертӕй банкъардтой, уыйау рауай-бауай кодтой фосдарӕн кӕрты. Алкӕй дӕр сӕ фӕндыд исты куыст бакӕнын. Кушай, кушай. Ацы родтӕн сӕ холлӕгтӕ ӕмӕ бынӕттӕ дӕр ӕндӕрхуызон сты. Ӕхсырӕй уӕлдай сын дӕттынц хус холлаг ӕмӕ хос дӕр, уымӕн ӕмӕ сыл ныридӕгӕн цӕуы мӕйы бӕрц. Сабитӕм цы бирӕ фарстатӕ фӕзынди, уыдонӕн ӕхсызгонӕй дзуапп дӕттынц сӕ ныййарджытӕ. Мӕнӕ диссаг дзӕнӕты бынат у, ӕмӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕ кӕдӕй-уӕдӕй хъӕуккаг хабӕрттӕ федтой. Кӕннод та афтӕ ӕнхъӕлынц, цыма ӕхсыр къоппы хуылфы вӕййы. Фос федтой кӕдӕй-уӕдӕй. Тынг цин кодтой, мӕнӕ гыццыл родтӕ дӕр федтой, куыд хӕрынц. Хӕринаг дӕр сын авӕрдтой, бауагътой сӕ. Агропромышленнон холдинг Мастер Прайм Березка-йы ахӕм экскурситӕ сывӕллӕттӕн арӕх саразынц. Сабитӕ алы хатт дӕр сӕхицӕн бирӕ ног зонындзинӕдтӕ райсынц. Уӕдӕ иу хатт цы саби ӕрзилы ацы кӕртыл, уый ӕнӕмӕнг ӕрбаздӕхы. Абон, зӕгъӕм, базыдтой фермӕйы кӕй ис ӕрмӕст францаг мыггаджы стуртӕ. Суткӕмӕ дӕттынц ӕртынгай литры ӕхсыр ӕмӕ сын иттӕг бӕззон у цыхт ахсынӕн. Я сегодня первый раз пришла на ферму, увидела, как коровы дают молоко и как телята его едят. Я видела телят, как они живут. Знал то, что французские коровы вот, намного больше, чем русские обычные. А молоко у них, может, вкуснее или больше молока дают? Не знаешь? Молоко я не пробовала, но кефир вкусный. Мастер Прайм Березка Цӕгат Ирыстоны фыццаг куыстуат у ӕхсыры куыст чи кӕны. Хихойрагӕй райдай ӕмӕ хӕрзхъӕд ӕхсырӕй конд продукцийӕ фӕуы. Йӕ хӕринӕгтӕ парахат кӕны республикӕйы дӕссӕрмагонд дуканийы. Куыстуат ӕхсырӕй кӕны 48 продукты. Ныр та райдыдтой архайын агротуризмыл. Ныртӕккӕ аразынц ног фермӕ. Уым уыдзӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ, цӕмӕй алчидӕр ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕхи хъӕууонхӕдзарадон куысты бафӕлвара. Иу азы фӕстӕ нӕ экскурси уыдзӕн уже ног фермӕйы. Мах ӕртӕккӕ уый тыххӕй тынг кусӕм. Бирӕ хӕттыты бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонтӕм и, уыдон фӕзӕгъынц, бауадзут ма нӕ, мӕнӕ сывӕллӕттӕ феной, хъугмӕ бавналой, гыццыл рӕуӕдӕн хӕринаг радтой, ӕхсыр куыд, куыд рауайы. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, тагъд рӕстӕджы нӕ ног фермӕмӕ кӕй хондзыстӕм, уый. Ног фермӕйы чи бабӕрӕг кӕна, уый сахуыр кӕндзысты ӕхсырӕй хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын. Афтӕмӕй йӕхи бон суыдзӕн цыхт бацахсын дӕр, науӕд та нӕлхӕ кӕнӕ къӕдор скӕнын. Уый фӕстӕ сӕхимӕ фынгыл ӕрывӕрдзӕн йӕхи конд продукци. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.